Nyan watée glah 2 SMP lôn kana hasrat untuk jak u dayah. Ka itimoh peurasaan lôn untuk jak u dayah. Dayah watée nyan salah lôn kheun. Lôn kheun ilôn, lôn galak lôn jak beuet u dayah Budi Mesra lôn kheun. Padahai nyang beutôi Mudi. Pat itimoh nyan, lôn galak jak-jak bak peureutoe nyoe. Ya, di malam nyoe jameun di musém mulod nyan keunan jak komentar peureutoe. Ya umum. Inoe komentar ikeu. Nyan jah hana lôn tuku na peureutoe. Lheueh-lheueh nyang pajoh bung greb geupeugah lé Abu. Malam nyoe na peureutoe gampông jih sang lagak peureutoe. Tapi sang hai teujak kheun, nyan cara geupancéng. Pat Abu peureutoe, i pulan. Gét peureutoe nyan, gét, tapi sang hai teujak. Teujak Abu jeuet. Han teungeut keu teuma. Ha. Ya. Wéng ju teungeut. Abu wéng, lôn jak ju. Na nyang Abu, ya, meukat kacang. Kat kacang nyang bak peureutoe. Yôh gohlom mulai peureutoe, lôn duek-duek inan. Bang ka mulai peureutoe, lôn ikeue mimbar. Bang ka geumulai acara peureutoe, nyan lôn ikeue mimbar duek. Hana aneuk miet laén inan sampéng lôn, ka hana, pokok jih lôn inan duek. Inan lôn kalon treuk até hei teungku-teungku dum teuh. Teuhei teungku-teungku dari dayah Budi, meukeue dayah nyoe, dayah jih. Teuh lôn peuriksa le nyang lôn turi teungku inan. Maka ikeu latée nyoe lôn beuet keunan. Paih tamat SMP lôn jak beuet. Deungon segala macam kekurangan. Memang keuluwarga geutanyoe ureuëng gasien bunoe. Sampai neukheun lé mi lôn, "Aneuk, kajak beuet u Samalanga jeuet." Nyan mi hantom geu-eu si, geudeungoe-deungoe bagoe. Tapi Samalanga nyan ramé ureuëng kaya-kaya. Bék singoh até han ék lubi lagée kah lakée han kabeuet lé. Nyan igoe iba mari. Watée nyan soe nyang mé mari nyang ka hayeue. Nyang mé tah nyang pakai leumbôi keunan lagée tah ureuëng meukat ubat. Nyan ilôn sampai ka glah 7 han meurumpok bloe tah nyan. Tah nyang meukodeue nyan. Até lôn kalon tah Teungku Khalili bacut, meutab-tab ya Allah. Semacam inilah merupakan fasis terhadap Islam. Artinya, terbukti kesetiaan kita hari ini lewat setia kita terhadap segala apa yang ditentukan di dalam ma'had ini. Gurée-gurée banmandum, yôh gohlom lôn tuan peugah haba sikrek dua. Phon-phon that bahwa lôn tuan peugah haba malam nyoe, gurée-gurée sekalian, teungku-teungku banmandum, bukanlah dalam bentuk nasihat. Pertama sekali, kehadiran lôn tuan di sinoe, yaitu karena sebuah ketakziman. Mungkin meunyoe kon gara-gara takzim, lôn tuan han siap mental untuk peugah haba di saboh pesantren yang dipimpin oleh Abu dan para dewan guru begitu banyak, dan juga para santrinya sangat banyak. Sehingga teukeudi malam nyoe sakét lôn tuan, insya Allah lôn langkah. Karena takzim. Dan lôn tuan yakin, barangkali yang dibutuhkan nasihat yang punya referensinya, geutanyoe ka sama-sama tameungerti, ka sama-sama tabaca, bahkan sama-sama sudah pernah kita sampaikan kepada ureuëng laén. Oleh karena nyan, teukeudi malam nyoe hana asoe Daripada haba nyang lôn tuan peugah, Teungku maklum-maklum mantong. Karena nyang tamaksud, ya, meunyoe keu asoe mungkin hana siap, tapi nyoe malam nyoe taci peugah-peugah. Soe tu'oh kadang gara-gara tadeungoe-deungoe, tameupeugah-peugah lagée tapeugah-peugah malam nyoe, na beurubah keuputusan dari yang sudah ditetapkan oleh pribadi masing-masing. Ladôm kadang kana keuputusan lé ureuëng jih hana gisa lé. Kadang treuk agak delay bacut, beurubah bacut. Nyang meunan bah keuci beuteun ôn mulod. Kadang-kadang nyang kana keuputusan ôn mulod, kadang meutamah ingat bacut treuk. Oleh karena nyan, teungku-teungku ban bandum, nyoe meunyoe gurée-gurée nyoe hana inoe nyoe jeuet nyoe. Lôn keuneuk peugah haba ngon ureuëng-ureuëng nyoe dan nyang, ya. Pertama, lôn tuan ingin memperkenalkan diri lôn tuan. Nan lôn tuan i rumoh geuhôi Nasruddin. Nama ayah lôn tuan Muhammad Judun. Ka almarhum. Nan mak lôn tuan Barin binti Abdul Jalil. Ka almarhum sithon leubeh bacut. Lôn tuan peuet droe. Ya, peuet bersaudara. Yang pertama, kakak lôn tuan sidroe. Yang bernama Hanifah, mak Teungku Muhammad Yusuf bin Muhammad Nasir, nyang geuhôi-hôi lé ureuëng idéh Jeunieb, Abia Rohul Mudi. Nyang keudua na abang lôn saboh nan Muhammad. Gobnyan tamat SD, tamat MIN, geujak sikula ST jameun. ST nyan sekolah teknik. Na tom deungoe? Hana lé inoe sikula teknik nyan. Tamat sikula ST nyang setara ngon SMP geusambong deungon STM. Ya, sekolah teknik mesin. Tamat sikula, hai ureuëng tamat sikula ya, lheueh nyan mita-mita keureuja. Abang lôn nyang keudua bernama Tarmizi. Ya. Tamat sikula SMP, neujak beuet u Kuta Krueng. Dudoe sampai uroe nyoe beliau tinggai di dayah Kuta Krueng, nyang kadang-kadang na bak HP sigoe, hei-hei lé ureuëng Abati Kuta Krueng. Lôn tuan bernama lagée lôn peugah bunoe di rumoh Nasruddin, di rumoh sikula aléh pakon Nurdin nyan hana lôn tumpah ilat. Nah, aléh ka ban cara geuilat dari Nasruddin jeuet keu Nurdin. Nah. Jadi meunyoe kalon deungon nan TGK Nurdin Judun, nyan berarti lôn nyan. Ya, ka aku meunan. Ayah lôn, abu lôn, umi lôn petani miskin. Hana hireuen teuh memang. Geutanyoe nyang jak beuet-jak beuet nyoe ramé nyang gasien-gasien, nyan hana hireuen teuh. Petani miskin, artinya, meunyoe musém meu-ue, musém jak u blang, meu-ue ata droe, meu-ue ata gob. Meu-ue ata droe untuk tapula padé droe teuh, meu-ue ata gob, peumasak tanah gob nyan untuk biaya udeb. Di umi lôn tuan, teuh musém seumula, ya, jak seumula. Jak meuuroe, istilah ureuëng jameun, meuuroe jameun, meurup. Jak pula ata geutanyoe, tanyoe tajak pula bak gob ngat péng koh. Jak tupah untuk biaya udeb. Di Abu Tuan, di musém seumprot, tupah-tupah seumprot. Peue nyang jeuet lah, ya, yue lé gob. Sehingga kehidupan kamoe adalah dari, bisa dikatakan dari keluarga petani miskin. Jak sikula SD, jak sikula SM, tamat SD, jak SMP. Di Abati, Kuta Krueng, Kuta Midi, tamat MIN, geujak sikula SMP. Tamat SMP, beurangkat keudeh u Kuta Krueng. Lôn tuan tamat SMP, beurangkat u Mudi Mesra Samalanga. Nyan peunampilan kamoe watée SMP nyan meuri. Itanyoe geucop luweue rayeuk-rayeuk lé Abu teungoh treb itheun. Luweue rayeuk-rayeuk, hai, patu guruk-guruk bacut. Alasan jih ngat treb itheun. Padahai meunyoe watée masa lôn jak sikula SD watée nyan, nyan ka ganteng that aneuk miet, ka meuri that peunampilan jih, luweue jih seumpit bacut, na kéh tipék rot keue dan rot likot, nyan ka hayeue aneuk miet. Luweue agak seumpit bacut. Kéh tipék. Lagée kéh luweue thon 2008 watée nyan, mungken tipék-tipék rot luwa tu. Ilôn rayeuk luweue, pha teubuet, até tajak ingéh-ingéh pha luweue. Até tatanyong mangat treb itheun sabab droe keuh teungoh rayeuk. Keu ieng mubuon bacut nyan hana jiteupeue lé gob. Lôn jak sikula SMP Teungku cukôp hawa lôn itangen mini. Itangen mini watée nyan cukôp hawa lôn. Dari Jeunieb lôn wéng tangen u Peulimbang. Ngon peue lôn jak? Ngon itangen agam. Itangen agam nyang na beusoe tupat keu. Nyan itangen agam keu. Man na itangen inong, na itangen inong. Nyang beusoe rot keue syam meunan kan. Nyan itangen inong keu. Nyan keu uroe nyoe. Itangen unta. Nyan ilôn ngon itangen agam nyan Teungku tutôp abée kon ata peugah-peugah beutôi nyan. Ureuëng laén nyan ka ipakée tah ranseur. Ka hayeue nyan, tah ranseur baru. Ilôn tah beukaih, abang lôn nyang jak sikula STM jih tah beukaih, hana lé rhat bak rueng, bak kring-kring itangen lôn rhat laju. Dudoe watée masa Bupati Barosa meuhai itangen agam nyan. Teuka meu ureuëng nyoe dum, ka meuhai itangen agam nyan ka na bloe nyang 4 juta, 8 juta ka. Watée awai cukôp khék geutanyoe tajak ngon. Hawa lôn itangen mini. Hawa lôn itangen mini nyang teupat seutang iboh keureupue peue kheun garpu rot keue garpu becak, rayeuk bacut tutôp abée manyang beuhi balap, nyan lam lumpo lôn, lumpo-lumpo ingat. Hai lôn bloe. Na ngon lôn ibloe lé abang itangen nyan. Lheueh taurot-urot jih talakée siat. Nyan hana taurot ilée takot hai bi. Lheueh tameungon-meungon ngon jih, lheueh ta-eu peue nyang jipeugah baru kabi kuwéng tangen siat. Cok ju keu bèk treb that. Itangen jameun lagée nyan. Wéng siat. Teumasok lôn tuan bak glah 6 SD, lôn jak sikula SD nyan ku ngon luweue meutampai. Kon bohong, kon lé peugah-peugah nyoe mangat timoh rasa iba ureuëng droen keu. Tapi na hayeue lôn bacut watée nyan. Ya, hayeue bacut. Glah 6 SD nyan ka jeuet protokol bak SD. Teumulot. Jeuet keudroe, geupeugah lé guru, "Droe keu Nurdin protokol." Ka keu protokol. Lôn jak mita aju nyan, alhamdulillahirabbil alamin, lôn tuléh konsep. Sampai teuingat lôn pakon. Karena geutanyoe protokol watée nyan duek-duek beudôh, beudôh lé jak bak mimbar, kemudian treun lé lom, perasaan lôn, setiap lôn, lôn beudôh, ureuëng likot lôn geukalon han luweue lôn teumpat. Nyan gara-gara perasaan nyan Teungku maka teuingat lôn sampai uroe nyoe. Até jak sikula SMP. Glah sa SMP geupeugah acara perlombaan pidato antar kelas. Geuyue ikot lôn. Lôn ikot. Meunang pih watée nyan. Lé pakon meunang, meunang. Ya, nyang lôn cok bahan pun buku tarikh jameun. Buku tarikh jameun mantong ejaan Suwandi nyan. Nyang keu nyan lôn peugét konsep, lôn nakal lam keureutah nyan, lôn tuléh, lôn hafai. Lôn jak geumeubeuet nyan lôn peurato dek teungoh blah. Woe sikula nyan jak geumeubeuet nyan lôn peurato. Hana jih nyan sara jak nyan peurato, teungoh wing tangen nyan peurato. Leumui sa. Dudoe peugét lomba peurato antar SMP jeunieb. Watée nyan roh pandrah-pandrah. Nyang kon lé masalah agama peurato, masalah Golkar. Judul jih Golkar dan Pembangunan. Ya, watée nyan judul. Kupeurato ilôn masa. Itu biet juara sa. Ya, ikheun uroe nyoe Jeunieb Raya, ikheun uroe nyoe Jeunieb Raya, Palimbang, Jeunieb, Pandrah. Jameun Kecamatan Jeunieb, ya. Antar SMP nan lôn ranking sa. Dudoe até trok bak peue kheun bak glah dua SMP, ipiléh ketua OSIS, ka iboh lôn. Até lôn ketua OSIS nyan bak SMP nyan cukup jai lôn peugét pertandingan, at-at tanding. Tanding lé ngon SMP nyoe, tanding SMP. Até pertandingan nyan pembukaan jih untuk acara temu ramah, lôn peurato lom. Ketua OSIS, ketua OSIS laén. Minder i kalau lôn peurato. Nyan ayat peue kheun deh. Uroe nyoe han jeuet lôn lé ayat nyan. Watée nyan jeuet lôn. Teumasok watée nyan lôn peugah bak Abu almarhum Abu lôn. Ilôn Abu keunong peurato singoh. Na pertandingan awak SMP nyang awak SMP jih, lôn ketua OSIS peurato. Oh, na ayat saboh kheun. Abu lôn galak baca-baca buku nyan. "Wa ja'alnakum," peue kheun, "syu'uban wa qabaila," kana. Nyang keu ayat nyan lôn takéh deh. Guru hantom geudeungoe, pulang udah si. Jadikan kamu laki-laki dan perempuan bersuku-suku dan berbangsa-bangsa, lita'arafu. Nyang keu dali ureueng nyang tandeng. Untuk saling kenal. 2 thon geuboh lôn bak SMP, ketua OSIS. Padahai hanjeuet 2 thon, dua boh periode, tapi ka keuh geuboh watée nyan. Nyan watée glah dua SMP lôn ka na hasrat untuk jak u dayah. Ka itimoh peurasaan lôn untuk jak u dayah. Dayah watée nyan salah lôn kheun. Lôn kheun ilôn, lôn galak lôn jak beuet u dayah Budi Mesra lôn kheun. Padahai nyang beutôi Mudi. Pat timoh nyan, lôn galak jak-jak bak peurato nyoe. Ya, di malam nyoe jameun di musim mulod nyan keunan jak komentar peurato. Jak umum. Inoe komentar ikheun. Nyan jah hana lôn teupeue na pidato. Lheueh-lheueh nyang pajoh bungong greb geupeugah lé Abu. Malam nyoe na pidato gampông jih sang lagak pidato. Tapi sang hai teujak kheun. Nyan cara geupancing. Pat Abu pidato, i pulan. Gét pidato nyan, gét. Tapi sang hai teujak. Teujak Abu jeuet. Han teungeut keu teuma. Ha. Ha. Weng ju teungeut. Abu weng, lôn jak ju. Na nyang Abu, meukat kacang. Meukat kacang nyang bak peurato. Yôh gohlom mulai peurato, lôn duek-duek inan. Bang ka mulai peurato, lôn ikeue mimbar. Bang ka geumulai acara peurato, nyan lôn ikeue mimbar duek. Hana aneuk miet laén inan sampoe lôn ka hana, pokok jih lôn inan duek. Inan lôn kalon treuk até hei teungku-teungku dum teuh. Teuhei teungku-teungku dari dayah. Budi meuteue dayah nyoe, dayah jih. Teuh lôn peuriksa le nyang lôn turi teungku inan. Maka ikheun latée nyoe lôn beuet keunan. Paih tamat SMP lôn beuet. Deungon segala macam kekurangan. Memang keuluwarga geutanyoe ureuëng gasien bunoe. Sampai neukheun lé mi lôn, "Aneuk, kajak beuet Usama Langa jeuet." Nyan mi hantom geu-eu si, geudeungoe-deungoe bagoe. Tapi Samalanga nyan ramé ureuëng kaya-kaya. Bék singoh até han ék lobi lagée kah lakée han kabeuet lé. Nyan gob iba mari. Watée nyan soe nyang mé mari nyang ka hayeue. Nyang mé tah nyang pakai lumbôi keunan lagée tah ureuëng kauban. Nyan ilôn sampai ka glah 7 han meurumpok bloe tah nyan. Tah nyang meukodeue nyan. Até lôn kalon tah Teungku Khalili bacut, meutab-tab, ya Allah lôn. Kode toa. Itanyoe lam kardus Indomie. Iyup ranjang gob lam pruet. Neukheun bék singoh até kameuruneng han ék lôn bi, han kajak beuet lé. Nyan bék. Han lôn meuruneng nyoe. Biet-biet, biet. Ya, meunyoe biet-biet, jeuet. Sehingga lôn jak lah. Ya, jak beuet. Lôn jak pun ngon-ngon aju. Ya, boh bajée lam kota Indomie nyan, na pingan saboh sapeue, jak aju ngon-ngon tadi. Buleuen phon neujak saweue lé Abu. Ngon teungoh agam jih neujak. Dari Jeunieb Samalanga. Neuwéng itange, neusadeue bak pigeue, bak pageue dayah Mudi watée mantong bak Keureubeung inan tadi. Ureuëng syiek geutanyoe ka tuha. Ngon itange nyan geujak umpang geunipo bak itange. Na breueh dua neuk ilikot ateueh panteue itange. Nyan lam pang geunipo nyan, nyan inan na kôm dua boh kôm, kôm cép-cép. Lam saboh kôm na eungkôt sambai meupadub kreh. Lam kôm nyang keudua na kuéh sagon meupadub kreh. Kuéh sagon nyan pajoh tika teungeut gob. Sayang teuh keu kuéh. Teungeut gob pajoh kuéh. Kiban meurasa. Teungoh tamamoh sagon tamtum lé geutanyoe. Ureuëng teungeut nyan ikat lé jamok, igeureuwet. Piôh aju. Hana mamoh ilée siat, takot ideungoe. Takot ikheun peue ka pajoh. Padahai jih kon ikat lé jamok. Até trok yah ureuëng laén geujak ngon honda, geupakek sipatu. Geupakek bajée két, na nyang pakek helm lom watée nyan. Oh ma, bangga that aneuk geuh. Kamoe dong inan bak ateueh traih, aneuk si pulan ka ihôi ban takalon trok ayah jih ngon honda geujak. Ayah jih na geupakek sipatu lom. Bajée két lom. Keunong helm lom. Hayeue that ureuëng keunong helm watée nyan. Até trok Abu Lông éh pat bak pintoe rot i luwa geusadeue tangen bak keureunoh. Dudoe lôn peugah, "Abu, bék lé Abu jak tieb buleuen. Ya, lôn woe lôn mantong dua cok breueh. Ya, likot peue-peue lé bak jalan." Sibuleuen tiga, sibuleuen tiga, woe, jak cok. Pernah ilôn tiga reuncana lôn keuneuk piôh beuet, untông hana jadi. Glah limong lôn beuet. Lôn kheun mi lôn kaseb lé beuet. Ho keuneuk jak? Jak mita péng. Pat? Malaya. Tahu ureuëng Aceh kau Malaya deuh. Nyoe lawét nyoe baru hana deuh lé Malaya ureuëng. Ka ilée. Pane péng kajak? Peubloe lampôh cut. Lampôh teuh. Lampôh rot binéh meulasah. Nyan lampôh rot binéh meulasah, nyan lampôh cupo keu nyan. Pakon lampôh nyan? Hai ka lheueh ka teken, ka jok keu jih. Pane sah teken aneuk-aneuk miet? Ya, ka carông lôn bacut nyan. Pane na sah teken? Neuseungab laju mi lôn. Seungab laju nyang hana peugah-peugah sapeue lé. Dudoe tika treb-treb nyan ka leupie bacut ka na suasana geukheun. Aneuk, nyan lagèe ka peugah-peugah uroe nyan, bèk ka peugah-peugah lé. Putra mi. Hai ka peugah ka lakèe peubloe lampôh rot binéh meulasah nyang keuneuk jak Malaya keunan uroe nyan. Keu uroe nyan. Nyang keu keunan na keumayang. Bèk keumayang-mayang lé nyan. Ideungoe lé cupo keu nyang weueh. Nyan lôn bri lampôh nyan keu jih ngat ipeugöt rumoh inan, teungoh maté lôn, geulantoe lôn nyan, a keu. Panyang-panyang geupeugah. Lheueh nyan hai aneuk, meunyoe yo keuh teudong utang ma keuh gara-gara kah kajak beuet. Ya, gitu. Meunyoe gara-gara yo keuh teudong utang ma keuh bak kajak beuet kah, nyan pat pusaka lôn nyang geukeubah lé ureueng chik lôn. Maté lôn ka peubloe. Ka peubloe pusaka nyan, tanoh blang nyan ka bayeue utang lôn, bèk ka bayeue lé kah. Bak ilôn kupeugah meunoe, peue tajak beuet ma utang teuh, bah jak beuet beuti mantong, kumita péng ilôn, teuk teuka lheueh péng lôn kukirém keu gobnyan. Lheueh neukheun meunan, seungab. Seubeunarnya nyang keubiet buet ilôn hana rencana piôh. Nyang keubiet buet. Nyang keu uroe nyoe lôn cok peungalaman aneuk miet-aneuk miet uroe nyoe. Nyang keubiet buet ilôn hana rencana piôh beuet nyan. Lôn peugah sagai piôh beuet nyan ngat meuguyak suasana bacut. Nyang keubiet buet hana rencana piôh. Nya, sabab ilôn na tarohan droe lôn. Watèe lôn nyan lôn jak beuet baroe jih, ngon lôn na nyang mita péng, na nyang jak keunoe, na nyang jak keudeh, na nyang sambông sikula, lam até lôn lôn kheun, kajak aju ka mita péng beuh. Kajak aju sikula panyang-panyang beuh, lôn kujak beuet, taeu sigoe teungoh dua teuh. Nyan kusimpan lam até nyan. Jadi peugah piôh beuet bunoe watèe glah limong nyan, nyan keu meuguyak, ngat panas sigoe-goe. Deuk gara panas nyan deuk ka meutamah lé tanyoe itreun lé bacut. Lagèe ureueng-ureueng unjuk rasa cit. Ketika unjuk rasa, jok lé bacut. Seungab, hana jok-jok lé, unjuk rasa lé teuka treuk. Ijok lé bak treuk. Dubna miskin keuluwarga lôn, lôn jak beuet bandua lôn nyan, lheueh keumeukoh, lheueh musém keumeukoh, meunyoe na padé droe nyan sekitar meudua buleuen. Lheueh nyan ngon seudeukah jakeuet ata geubi lé ureueng ngon geumutang-utang lé mi lôn. Mutang-utang lé mi. Rutin that-that geuh mutang. Watèe beuet nyan, watèe peue kheun geukira-kira lôn karab trok woe, nyan ka lheueh gak mutang. Nyoe Nasruddin lhèe uroe treuk ka iwoe. Nyan ka lheueh gak mutang péng. Keupeue awai that gak mutang, geujaga lôn bèk meuwét-wét di gampông. Lheueh lôn woe nyan keubah tah kajak mé-mé laju, tapeugah tanyoe tawoe dayah, nyoe tawoe gampông that taistirahat. Pane istirahat? Nyoe geutanyoe lakèe idin peugah tawoe gampông taistirahat, tarilek, tahék that inoe dayah. Pane kon lé istirahat inoe dayah ngon gampông deh. Nyoe bukon. Bèk na meutuléh, kutu'oh mandum. Meunyoe jameun baroe jih kamoe woe di dayah abéh péng. Boleh jadi istirahat. Hai peue ho taneuk jak man, listrik gohlom abéh na rata gampông. Ho taneuk rilek. Bèk lé taneuk peugah wifi, meu-TV gohlom na. Uroe nyoe jak peugah sagai jak woe gampông istirahat nyang keubiet buet keuh. Jadi ilôn ka awai nyang geumutang. Na lhèe uroe lé gampông geutanyong, pajan tagisa lom aneuk. Meunyoe ka na péng mi tagisa aju. Lôn pike gohlom na. Meunyoe ka na péng mi tagisa aju. Ka na geukheun. Ah, meunyoe ka na, bah lhèe uroe treuk. Geubi keuseumpatan lhèe uroe treuk nyang geubi. Inti jih teungku-teungku ban bandum lôn keuneuk peugah bak droeneuh adoe-adoe lôn tuan, rekan-rekan lôn tuan. Rupanya geutanyoe watée lheueh tabeuet, nyoe kan tujuan. Tujuan geutanyoe beuet, pertama, imtisal terhadap perintah Allah, perintah Rasulullah, untuk membuang kebodohan yang ada pada diri kita, untuk takhalluk bi akhlakil karimah, nyan tujuan geutanyoe beuet. Tapi nyoe nyang lôn peugah nyoe kon atra bak tujuan. Rupanya watée geutanyoe ka lheueh tabeuet, kon makna jih peue lheueh tabeuet tawoe gampông kon. Tingkat ka taseumeubeuet lam dayah Teungku, geutanyoe akan merasakan sebuah dunia yang baru, walau gohlom gét berbeda dengan dunia awai. Tingkat taseumeubeuet mantong lam dayah. Nyan kana makna nyang hana tareumpok beureugon lé geutanyoe. Karena sebuah perasaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala berbeda dengan perasaan beureugon. Baru taseumeubeuet di dayah. Apalagi meuseu kana ka taseumeubeuet idéh gampông, ka tameukeuluwarga, ka tapeugét balée atau ka tapeugét dayah, nyan geutanyoe akan rasakan dunia yang berbeda, bagaikan berbeda an geutanyoe balik telapak tangan. Nyoe meunoe beda. Lagée beda keue ngon likot. Pat beda nyan, wallahu a'lam. Pokoknya Allah Subhanahu wa Taala memberikan sebuah perasaan yang sangat berbeda. Boleh jadi orang melihat kita dalam keadaan lelah, tetapi diri ini tidak pernah merasakan lelahnya hidup. Boleh jadi orang melihat kita tidak cukup, tetapi diri ini tetap mendapatkan apa yang kita inginkan. Ureuëng laén barangkali ipandang geutanyoe sang-sang hana moh saoh, tapi bak droe teuh cukup moh. Dan hari ini terbukti merekalah yang tidak moh saoh. Uroe nyoe hana payah tapeugah lé, Teungku, nyang bak droe-droe uroe nyoe hana payah tapeugah lé. Ka deuh neukalon mandum. Tapi meunyo tingkat masa lôn tuan jak beuet jameun sekitar thon 86 nyan, tasuon kupiah nyan payah takalon teumpat. Hanjeuet tasuon barangkapat. Uroe nyoe meunyoe idéh jih nieb aneuk miet bak lôn nyan, si pakaian jubah meusurban pakai ridak lom, ridak tôb bahu lom. Ijak u keudè jih nieb, na masalah ngon ureuëng kalon? Hana masalah. Na ureuëng peukhèk? Hana soe peukhèk. Na ipandang sinis lé ureuëng laén? Han iteujeuet. Nyang uroe nyoe perkembangan nyang teujadi uroe nyoe. Tapi meunyoe beurjih jameun Teungku, tanyoe putéh teuh tapakèk kupiah. Na aneuk inong itam, ibli geutanyoe. Padahai tanyoe putéh teuh tapakèk kupiah teuh. Ijih itam. Ya peue ibeb ateueh tanyoe karena meukupiah teuh jameun. Uroe nyoe hana lé. Meunyoe keurat segi kehidupan, nyoe kon lôn ulang tiga treuk, kon maksud daripada geutanyoe beuet. Kehidupan ureuëng seumeubeuet uroe nyoe, kehidupan ureuëng beuet uroe nyoe neukalon keudroe. Hana tatupat pat teuh atra nyan trok. Barangkali itulah yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itulah yang dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng nyang taklim, ureuëng nyang ta'allum, rezeki neutanggong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe uroe nyoe tapeugah bak droen bèk yo nak beuet nyan keu hana masa depan, nyan sang hana layak lé tapeugah haba nyan. Pakon? Karena neukalon gurèe-gurèe uroe nyoe. Nyoe beurjih jameun payah tapeunafi nyan bak ureuëng. Na ureuëng mantong geupike meunyoe jak beuet nyan hana masa depan. Uroe nyoe hana payah peugah atra nyan lé, justru gob dum hana masa depan. Itanyoe tajak beuet 20 thon, 15 thon, taneuk pula campli hana masalah. Taneuk pula timon hana peue-peue. Nyang kon nyan pih dum. Tapi ureuëng até ka sép glah sajan, ubena glah kali saho mandum, hai teujeuet pula timon lé. Abéh jai kula ubena glah ka abéh saho keu jih. Buet nyang tan. Dan nak pula timon, hana teujeuet lé. I geutanyoe, meunyoe geutanyoe teungku, si memang tani nyan si buet droe teuh. Paling luwes, cukup meurasa. Tanyoe teungku nyang tapanen jagong abéh meurasa. Ladôm ureuëng teuh mumat jaroe ngon lôn teukeujot-keujot. Ikalon nyoe meucak-cak. Ikalon boh jaroe cak-cak teukeujot, ipike jaroe lôn nyan lôn. Bak lôn hana masalah. Kôb gagah lôn nyan. Lôn nyang peutani nyan, kôb bangga lôn, kôb gagah lôn. Dan jeuet peubangga droe teuh. Hai cit buet geutanyoe. Jadi bèk sagai-sagai. Atra ureueng jameun pike, nak pike lé droeneuh ureueng nyoe. Putra nak pike, atra ureueng jameun pike meuteue, jak peugah-peugah ureueng jak beuet hana masa depan, nyan bèk na lé lam pikeran geutanyoe. Nyan ka out nyan 20 thôn ka u likot nyan pikeran nyan. Ha. Nyan pikeran out that nyan. Uroe nyoe nyang taseumike lé geutanyoe teungku, nyang taseumike. Kiban cara uroe nyoe taseulamatkan droe teuh. Nyan meunyoe geutanyoe nyang mantong cék-cék uroe nyoe beuseulamat ureueng chik teuh. Nyoe geutanyoe nyang na disinoe malam nyoe, nyoe teungku. Geutanyoe nyang na disinoe lam dayah malam nyoe, dan ureueng-ureueng laén nyang na lam dayah laén. Nyan adalah calon-calon ureueng nyang sukses dan calon ureueng-ureueng nyang mengsukseskan dua orang tuanya. Meuseu ayah droeneuh saleh, mak droeneuh salihah, droeneuh rakatée meuseu. Seulamat ureueng chik teuh. Aha. Han seulamat. Sabab peurintah dua macam, sukseskan dirimu dan sukseskan keluargamu. Neupeurintah lé Allah Taala dua macam bagi ureueng beriman. Putra, pertama wajib mensukseskan diri, yang kedua wajib mensukseskan keluarga. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Dua droe wajib sukses. Droe teuh dan keluarga. Nyoe sukses nyang geubeuet. Sukses hakikat. Nyan sukses nyang bayang-bayang lé droe nyan kon sukses nyan. Alah hana meu'oh teungku meunyoe taceuritakan peue kheun almarhum B.J. Habibie nyan, hana meu'oh karena nyang ka almarhum. Tapi beliau merasakan. Siapa bilang almarhum B.J. Habibie itu bukan orang tersukses di Indonesia? Soe keuneuk peugah kon nyan Habibie nyan kon ureueng tersukses di Indonesia? Semuanya mengatakan sukses. Luar negeri, internasional mengatakan Habibie itu adalah orang sukses. Dan droe geuh Habibie geuakui droe geuh sukses donya. Aneuk geuh nyan sukses pendidikan luar negeri, bekerja di luar negeri. Han cocok iwoe keunoe Indonesia. Tapi Habibie nyan neusadari watée uroe-uroe geuhnyan ka tuha, hanya berada di atas kursi roda, kursi roda, ditemani oleh para pembantu dan oleh buku-buku yang na dalam pustaka. Keuluwarga hana i sampéng. Aneuk ka sukses idéh i luwa nanggroe. Péng cukup jai, harta berlimpah, tetapi tidak bermakna. Yang diinginkan oleh seorang Habibie, kiranya ada anak atau cucu yang menemani di saat hari-hari tua, di saat beliau berada di atas kursi roda. Sampai neutuléh lam tulisan lé Habibie, memang nikmat Allah Subhanahu Wa Taala keu lôn rayeuk. Allah Subhanahu Wa Taala neubri nikmat keu lôn ileumé donya. Jeuet lôn peugét pesawat. Tapi seandai jih neupeupiléh lé Allah Taala bak lôn ileumé donya atau ilmu agama, sungguh lôn, lôn piléh ileumé agama. Nyan Habibie menjelang meninggai geutuléh. Nan deungoe nyoe. Keunan u likot kiban. Cuma geutanyoe meunoe teungku hana teurasa di teungoh droe teuh, di teungoh inoe hat nyoe hana teurasa. Nyang ureueng-ureueng nyang ka teuanggab sukses lôn ulang tiga treuk, bak droe geuh hana geuanggab sukses. Soe pengacara internasional nyang pakai incin meuhai-meuhai, moto meuhai-meuhai, ya? Soe? Beutôi. Walaupun kamoe santriwati tetap kenal sama Hotman Paris, ya enggak? Mungkin hana tahu diri. Hotman Paris ingin mengakhiri hidup mewahnya, ingin mengakhiri hidup di kota. Ineuk woe keudeh u Bali, ineuk pula tanaman-tanaman cempli keudroe. Neuk woe keudeh u gampông keuneuk meutani. Hai pike nyan, keu péng nyang miliaran, mobil mewah nyan, aneuk inong soe nyang ihôi ijak ju keunan. Gohlom ihôi ikawot iplueng, cét that péng. Udeb lama, tapi ingin mengakhiri hari tuanya di sebuah kampung di Bali dalam keadaan ingin bercocok tanam. Nyan hana tapeugah bukti ureuëng nyan, droen han beutôi. Hana tapatéh, nyang ureuëng jai péng, rumoh geuraya, moto geujukôp jai, aneuk buah kok jai, hana seunang geuh nyan, hana tapatéh nyan. Hana tapatéh, han beutôi droen tapeugah nyan. Tapi nyan gohlom sibuleuen nyang ka u likot icok keuputusan nyan lé Hotman Paris. Itu bertanda apa? Kemewahan, harta benda bukan satu bukti sukses. Meusukses pura-pura kon, apalagi sukses biet-biet. Itanyoe nyang tamita sukses biet-biet. "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz." Barang siapa yang dibebaskan daripada neraka, dimasukkan ke dalam surga, faqad faz. Maka sungguh sukses. Nyan nyang sukses nyang hakiki, seulamat bak neuraka, tamong dalam syurga. Apabila orang tua kita mampu menyelamatkan dirinya daripada api neraka, berarti orang tua kita adalah orang sukses. Mampu menyelamatkan kita daripada api neraka, berarti orang tua kita adalah orang tua yang sanggup mensukseskan anak-anaknya. Maka turut geutanyoe kepada dua orang tua, turut geutanyoe kepada guru dalam rangka membantu mensukseskan orang tua kita dan juga diri kita sendiri. Na hawa keu sukses nyan? Hai kadang bak tawoe lusa maté teuh. Tawoe lusa kadang atau trok keudeh, ka maté. Meunyoe nyang céb-céb ka jeuet lah. Nyang putéh-putéh gohlom balek, nyang meunyoe maté lawét nyoe, nyan ubé paih. Bék na kli. Nyang céb-céb bék yo keu meuninggai céb. Dan bék na meudoa pih. Bék teunangon nyang céb meuninggai peugah sayang jih hana rumpok meukawen. Kan nyan. Kan persoalan meukawen, persoalan sukses uroe akhirat. Nah, meunyoe ureuëng gohlom balek nyan ka pasti gobnyan hana masalah teupeu. Pungo teuh gohlom balek, pungo sampai meuninggai pungo. Soe hayeue ngon ureuëng waras, hayeue ureuëng pungo nyan. Uroe akhirat, uroe nyoe hamé eu lé gob. Nyoe uroe akhirat reman ureuëng nyan. Umu 14 pungo geuyue nyan. Pajan puléh pungo geuh? Meuninggai. Syeuruga kan? Hai hana dosa geuh. Tanyoe inoe reman ureuëng nyoe, teujak jih sampéng tanyoe tadhôt jih, tadhôt ureuëng pungo. Di uroe akhirat teungoh jih ka lam syeuruga, ini mandai deh. Yeuh, tanyoe, oi, Pak Bupati. Entu, entu tanyoe Bupati tanyoe. Ureuëng nyan lôn pungo. Droen bos ureuëng. Ha, itu. Uroe nyoe lôn bos pun droen. Keumbèe kheun, lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah nyoe, nyoe. Uroe nyoe droe keuh bos. Nyang keudeh inti jih. Cuman watèe geutanyoe ureuëng tamita akhirat, lagèe nyang ka biasa tadeungoe, donya nyan na keudroe. Até deuk tanyoe urusan pajoh bu. Deuk urusan pajoh bu. Bèk tapike, nyoe meunyoe pajoh bu troe ku. Lheueh troe ku treuk sakét pruet. Lheueh sakét pruet, itelepon lé awak nyoe. Ho kujak. Pat kuak beuh. Hana urusan nyan. Pajoh ju bu ilée, até ka deuk na bu pajoh bu. Masalah teumpat toh ék bèk lam geutanyoe ureueng carông, ureueng pungo teumpat toh. Hana beuge nyan. Nyan tadeungoe haba-haba ni kayah lé gurée-gurée, peue geutanyoe nyan ba moto nyan hana peue tapike na meutipék abée bak kaca likot. Hana payah tanyoe. Meunurot ban nyang puta, meunurot nyan abée beudôh. Meunurot tapak nyang jak, meunurot nyan beudôh abée. Asai ka taputa ban, teutap abée nyan ipo jih. Iseutôt ilikot, meukumat ilikot, ya terkadang tergantung dubna dan meuplueng. Hana payah pike. Bèk teungoh ba moto sama, rem, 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 rem lé. Puta. Wa eu na mumat abée likot. Hana payah eu. Nyan bubutôh nyan nunggu. Bubutôh nyan, bèk meudaleh-daleh, bèk neupike gara-gara nyoe peue kheun, gara-gara tabeuet gasien teuh kon. Gara-gara tabeuet geutanyoe han teuk takot han saban lagèe gob kon. Justru ureueng nyang ka lheueh beuet-beuet uroe nyoe ramé hana saban ngon gob. Meuseu pribadi lôn, meunyoe lôn kalon nyan keuluwarga lôn, nyan abu lôn, nyan mi lôn, nyan teumpat rumoh lahé lôn jameun. Sang seucara adat. Biasa lôn peugah-peugah Teungku, meunyoe uroe nyoe sang nyan Honda Supra Fit nyan han ék lôn bloe. Meunyoe nyan ureueng chik lôn seucara adat. Uroe nyoe na meuseu Honda teuh. Seucara adat peue? Gara-gara tapeutimang nyoe. Nyang keujeuet ilôn watèe uroe nyan meuseu watèe DPR nyan hana beda that ilôn antara DPR ngon kon DPR, kupiôh DPR ngon hana piôh hana beda that, atra biasa nyan. Péng di buleuen nyan 12 juta tatampa ureueng ibi. Peue meucéh tapeubuah, tapeugah-peugah droe keu aneuk buah gob. Tanyoe jeuet keu aneuk buah soe, aneuk buah ureueng chik teuh, aneuk buah gurèe teuh. Itu mesti. Nyan aneuk buah nyang kon gurèe teuh keupeue. Jadi secara adat adalah gara-gara nyoe. Gara-gara pertama geutanyoe tabantu agama Allah, ngon peue tabantu, tameurunoe agama Allah. Ngon nyan tabantu dengan cara tasebarkan ilmu, tabantu, taajak ureueng untuk mengamalkan. Asai ka tabantu agama Allah, tatupu agama Allah, taamalkan agama Allah, tapakat ureueng laén untuk tupu agama, untuk amalkan agama, nyan ka geukheun geutanyoe bantu meunurot droe teuh. Óh watèe geutanyoe ka tabantu agama Allah, pasti Allah akan neubantu geutanyoe. Nyoe sang karab deungon ureueng. Na meuri deungon kah? Abi sang barô meutrok ulôn sa. Amanah Abi meunoe hana trok woe Abi hana teuntreuet. Ilôn kudup peue peugah walaupun han deungoe. Sampai beungoh nyoe kudup peue peugah. Nyoe masalah han deungoe hom nyoe. Ha. Absen lé. Jujur beuh? Ya, para santri meunan. Jujur beuh? Nyang sagoe nyan jujur beuh? Ilikot na deungoe? Anu. Nyoe lam lorong nyoe lé phon. Ci tunyok jaroe siat, droeneuh nyang ayah droeneuh na toko. Soe-soe nyang ayah droeneuh na toko gampông, ci tunyok jaroe tan. Tunyok aju meunyo na ngat tameudoa lom. Ngam tamah. Lorong nyoe na hana, eh? Pokoknya jujur, hana meusidroe. Nyang keunan sagoe nyan? Atau nyoe ban saboh meuseujid aju, soe nyang ayah droeneuh na toko gampông, atau luwah tanoh blang, luwah keubon, dikategorikan lé gob ureueng kaya, ci tunyok jaroe tan. Jujur, jujur. Bèk malèe, hana peue-peue. Na, na, na. Hana nyang tunyok. Hana berarti. Hana. Nyang keudua, Neuci tunyok jaroe siat, soe di antara droeneuh nyang bapak droeneuh pegawai negeri. Nah. Sidroe pat. Ya, sidroe pat rata nyang jih. Inoe hana. Nyang keu lhèe neuci tunyok jaroe siat, soe nyang bapak droeneuh ureueng meukat, walaupun kon tokoh droe, ureueng meukat. Geusewa toko gob, geupeutamong barang, geumeukat. Ci tunyok jaroe that. Hana. Neuci tunyok jaroe siat nyang ayah droeneuh atau mak droeneuh peutani. Ci lhôh tu. Ya. Nyoe lam meuseujid keu na 90% nyang peutani. Nyan ya inong-inong santriwati lagèe nyan kan? Lagèe nyan di. Pat-pat nyang lôn absen le lagèe nyan. Lôn neuk peugah peue deungon. Beurôh jih jameun, watèe Rasulullah neuba Islam di Meukah, nyang tukang teurimong Islam adalah fukara wa duafa. Ya. Beurôh jih jameun nyang tukang teurimong Islam phon di Meukah adalah fukara wa duafa, ureueng fakir, ureueng gasien-gasien dan ureueng laéh-laéh. Makna ureueng laéh-laéh, ureueng nyang hana punya kasta dalam kehidupan di Meukah bak watèe nyan. Nyan keuh ureueng nyan ureueng teurimong Islam phon. Gasien, lamiet, ureueng kaya-kaya hana jiteurimong. Para tokoh-tokoh justru jeuet keu provokator terhadap dakwah Nabi bak watèe nyan. Dudoe nyan teuka ramé ureueng-ureueng gasien dalam Islam. Meusapat keukuatan ureueng-ureueng gasien, timoh seubuah keukuatan bagaikan keukuatan ureueng kaya. Meusaho ureueng nyang laéh-laéh nyan, dudoe lahé keukuatan bagaikan keukuatan orang kuat. Brat, brat that Rasulullah jameun. Watèe neuba peue kheun neuba agama nyan, ureueng gasien nyang tukang teurimong dan ureueng nyang laén. Oleh nyan di ureueng nyan geuteurimong peunyiksaan nyang begitu luar biasa. Lagèe salah sidroe daripada peue kheun sahabat Khabbab bin Arat. Khabbab bin Arat. Lamiet gob. Keubeutulan gobnyan ibi keupeurcayaan lé majikan geuh untuk peugöt pandé nyan, peugöt peudeueng. Karena nyang Khabbab nyan ahli peudeueng. Jadi peugöt perusahaan, peugöt peudeueng nyan. Khabbab nyan ka geudeungoe-deungoe nyan Rasulullah. Ka geudeungoe-deungoe bahwa na nabi nyang mendakwahkan Islam atau mendakwahkan tauhid. Sehingga bak siuroe Khabbab nyan teungoh geupeugöt peudeueng bak bengke gobnyan nyan, pandé nyan keu geutanyoe ureueng. Na ureueng teungoh gacok peudeueng, teungoh geupreh peudeueng. Khabbab nyan geupeugah haba sidroe geuh, geuteumanyong sidroe, geujaweueb sidroe geuh. Geukheun lé Khabbab, "Na neudeungoe kah droeneuh bahwa teuntang pembicaraan teuntang kalam ureueng nyan?" Geujaweueb keudroe geuh, "Lôn ka lheueh lôn deungoe. Dan peue nyang disampaikan lé ureueng nyan adalah keubeunaran, dan até lôn yakin." Nyan sidroe geupeugah haba. Dudoe geutanyong lé ureueng jak cok parang. "Nyan nyang neumaksud lé droen soe nyan? Muhammad bin Abdullah?" Nyoe geukheun. Na pernah meurumpok kah droe ngon Muhammad bin Abdullah? Gohlom. Dudoe geujak seutôt Rasulullah geutamong dalam Islam, kemudian isiksa gobnyan lé majikan busoe itot. Busoe itot ditipék bak ulée geuh, Khabbab bin Arat diyue murtad lé majikan jih. Tapi han geutem murtad, han geutem murtad. Geupeutheun. Bak watée nyan ureuëng Islam gohlom bisa membantu. Itot busoe, itipék bak ulée. Tapi alhamdulillah, dudoe Allah Subhanahu Wa Taala neubalah kontan terhadap majikan Khabbab nyan. Neujok peunyakét lé Allah Subhanahu Wa Taala keupada majikan Khabbab, han puléh meunyoe kon ngon busoe tutong. Teuk busoe tipék, barô puléh peunyakét. Lagée geupeulaku terhadap Khabbab, meunan neupeulaku lé Allah Subhanahu Wa Taala terhadap majikan. Soe Khabbab nyan? Ureuëng Laéh, Laéh jameun. Nyan gara-gara ureuëng gasien nyan. Gara-gara ureuëng Laéh-Laéh nyan, dudoe meu'eulah ureuëng nyang kaya-kaya, meu'eulah ureuëng nyang kuat-kuat. Sehingga neutuléh lé Al-Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin, meuhana salah lôn tuan, rab-rab hana ureuëng kaya yang beriman, melainkan gara-gara duluan diberikan nikmat iman itu kepada orang-orang miskin. Rab-rab hana ureuëng kuat yang beriman, melainkan gara-gara duluan diberikan nikmat iman itu kepada ureuëng-ureuëng yang laén. Sampai neutuléh, "Wa kadzalika kullu fariqin minan nas khassahumullah bi ni'amin min ni'matil iman." Yang khusus lé Allah Subhanahu Wa Taala dengan nikmat daripada nikmat ilmu dan amal. Makna jih peue? Lagée barô jih jameun nyang teurimong Islam nyan ureuëng nyang neukhusus lé Allah Subhanahu Wa Taala. Neukhususkan orang miskin, neukhususkan amal. Jadi, bék neucok keusimpulan, tem kalon ngon gasien-gasien mandum, neucok keusimpulan, rupanya geutanyoe nyang beuet-beuet ureuëng gasien. Kon nyan keusimpulan. Putra cit, rupanya geutanyoe ureuëng nyang beuet-beuet adalah ureuëng nyang neukhususkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lagée neukhususkan ureuëng jameun untuk teurimong iman, teurimong Islam. En beutôi nyan? Na meuri ragu na? Nikmat nyang paleng rayeuk, nikmat diniyah. Nikmat diniyah, alian nikmat duniawiyah. Nyan dua boh nikmat nyoe paleng rayeuk teuh, nikmat diniyah, nikmat nyang sifatnya agama. Nikmat diniyah dua macam. Meunyoe kon geubri manfaat, geutulak meularat. Neujok nyang bermanfaat atau neusiblah nyang meularat. Até tatotal, sekecil apapun nikmat diniyah, nikmat yang sifatnya agama, tetap han sebanding dengan sebesar apapun nikmat dunia. Meuseue. Geutanyoe ureuëng dayah, tanyoe santri, taék u cong balée, taduek. Lheueh meugreb, taék tacok kitab, taék u cong balée, taduek. Teungeut teuh u cong balée. Pajan jaga teuh, watée treun. Nyan ngon péng 100 miliar soe rayeuk? Rayeuk teungeut i cong balée. Yakin peue han? Pakon? Karena geutanyoe ék u cong balée berdasarkan hidayah dan taufik Allah Subhanahu Wa Taala, dan itu adalah bahagian daripada nikmat diniyah. Apalagi tareumpok sikrek iéleumé. Apalagi sikrek iéleumé nyan tareumpok jok keu ureuëng laén. Nikmat diniyah. Óh lheueh nyan meunan cit keu ureuëng chik geutanyoe. Lagée nyang ka biasa tadeungoe-deungoe, biasa ka tapeugah-peugah bak gob. Ureuëng nyang jak mita iéleumé, dihadiri majlis iéleumé, meunyoe maté, maté syahid, óh lheueh nyan neubri pahala lé Allah Taala saban lagée meuseudeukah 100 boh unta. Nyan 100 boh unta keu droen, 100 boh unta keu mak neuh, 100 boh unta keu ayah neuh. Meunyoe geusadari nyan lé ayah geutanyoe, dan ramé di antara ayah geutanyoe siureuëng sadar-sadar mandum. Siat tawoe gampông, siuroe tawoe gampông, adik susah geuh. Adik jeuet bék pre-pre nyoe dayah, pakon? Karena terus mengalir nyan bagaikan sedekah tiap hari ada sedekah ratusan unta. Lheueh suboh na seudeukah 100 unta, poh 8 duha na seudeukah 100 unta, lheueh luho na seudeukah 100 unta, malam na seudeukah 100 unta. Nyan mandum mengalir keu droe teuh dan keu ureuëng chik geutanyoe. Meunyoe na ureuëng chik geupeugah bak aneuëk, "Ka seb kajak beuet aneuëk," nyan ureuëng chik geutanyoe payah tamé u rumoh sakét jiwa. Meuseu na, bang ka glah nam tabeuet geupeugah, "Aneuëk nyoe ka seb kabeuet." Hai lé kubi keu kah, nyoe ka jeuet kabi keu lôn. Hana lé geubi keu geutanyoe jeuet, tapi bék geuyue piôh. Bék lé tapiôh. Bék lé geuyue piôh, peue keuh bék geuyue piôh geutanyoe. Hana ék geubi, hana peue-peue. Nyan geutanyoe 6 thon taduek lam dayah teungku nyan lhée boh tong tajak kan droe teuh. Hai lhée boh tong ngon tajak. Tajak bak tong phon, bangon phon, bu dua nyoe. Jak geude. Ka meusak kuah inan. Inoe barô meuli tagun. Inan ka meusak. Ka ikeulingan. Jak ju kuah deh. Man peue na ikheun. Nyan bak cocok eungkot. Tika taboh kuah keu-eungkot ju na inan. Sabé droe. Nyoe lôn jameun meunyoe deuk uroe di malam droe tu. Ya tagun bu nyan cok minyeuk-minyeuk nyan beukah keu masen nyan lawok-lawok teungoh tutong cok bu peuék u cong balée phang. Cok ngon bu peuduek inoe peugah haba bacut-bacut poh 3 malam puih ék tu. Igob droe, meusti tanyoe droe ti. Igob teumbon ni. Pokok jih tanyoe dah hana teumbon, pujut dah. Usah tanyoe meunyoe untuk peue keu untuk makan lam dayah nyoe tanyoe glah nam, hana usah. Dan hana ureuëng chik nyang geuseutôt. Dan teugeudi na sidroe-droe. Tapi bék geutanyoe na lam pikeran teuh untuk piôh nyan. Bék sagai-sagai na lam pikeran teuh nyoe lheueh uroe haji nyoe hana kujak lé, atau sithon treuk, atau 2 thon treuk. Tugas kita adalah berjalan. Uroe nyoe kan takdirkan, tateupeue geutanyoe geutakdirkan lé Allah Taala, yoh gohlom nek geutanyoe, nek agam geutanyoe geumeuturi ngon nek inong geutanyoe, ka awai meutuléh lé Allah Taala geutanyoe inoe tabeuet. Kon gara-gara faktor gasien yah teuh. Kon gara-gara gasien mak teuh. Kon gara-gara ayah geutanyoe ureuëng gampông, kon ureuëng kota. Kon gara-gara ayah geutanyoe kon peujabat. Kon, si awai kon ka meutuléh, tidak ada faktor kebetulan, tidak ada. Bék salah-salah neupike. Roh lôn peugah tanyoe sabe teungku le rumpok su jameun. Ipike jih rhot lam dayah gara-gara ayah gasien. Mubayang lah ulée jih, seandai jih ayah jih ureuëng kaya jih hana rhot lam dayah. Gara-gara ayah gasien, gara-gara ayah ureuëng gampông kon ureuëng lam kota. Ikalon ureuëng lam kota dit lam dayah. Kon. Semua itu adalah azali. Atra nyang ka lheueh meutuléh dalam ileumé Allah Subhanahu Wa Taala. Geutanyoe menjalani kehidupan. Bék susah-susah nyoe. Meunyoe geutanyoe lam ileumé Allah Taala na meutuléh meukawen, teutap meukawen. Nyoe meunyoe tabeuet, tabeuet aju-aju, tabeuet aju, kiban nyoe poh hana tameukawen deungon ukeue. Pane nyoe? Meunyoe na meutuléh kawen, teutap kawen. Oh, teukawen kon beuna jeulamé nyoe, meunyoe tabeuet-tabeuet aju pane jeulamé. Meunyoe jeulam meukawen nyan na meutuléh, oh, lé nyan jeulamé meusinak, jeulamé na cara keudroe. Teumasok ikutang lé gob dilée siat. Mampu meudeleh teuma na sai kon na sai buet. Na nyang ladôm ureuëng meukawen nyang geujok, geupeuleumah jeulamé lé yah tuan. Pokok jih meunyoe ka meutuléh meukawen ngon si nyan, Nyan hana pat sée. Thon meukawen kiban, thon meukawen meutuléh cit. Kan berarti ikah nyoe meukawen ngon si pulan. Meukawen pajan? Hai pajan-pajan nyang na sen. Betul. Meujadwal droe. Ureuëng nyang teulat meukawen nyan peue geupeuteulat kon. Gohlom trok bak jadwal. Ureuëng awai that meukawen, peue nyan awai that meukawen? Kon. Awai jadwal. Awai meutuléh deh. Neukalon kan ureuëng-ureuëng nyang ka lewat dum di sampéng geutanyoe, di gampông geutanyoe, neukalon kiban udeb dum. Teutap udeb nyan lagée nyang ka meutuléh-tuléh. Nyang gasien adak beuteuga that-that geukeureuja teutap gasien. Nyang kaya na cara keu kaya. Peureuti peungusaha-peungusaha uroe nyoe nyan dum nyan meunyoe inoe di Indonesia nyan peungusaha-peungusaha nyan kon ureuëng le ijazah, le nyang ijazah SMA, na nyang ijazah SMP dum, na nyang hana itong teumuléh. Tapi kaya ih. Nyan biasa toke nyang hana toh teumuléh nyan hafalan teuga geuh nyan. Utang nyang hana geutoh tuléh, geuhafai teuga. Leumo ingon bak HP geutanda. Ilôn na sidroe ureuëng kaya. Ipeugah lé gob, nyan bi tem telepon ku haji nyan peugah droeneuh. Pakon meunan? Meuhana neupeugah hana geuturi. Hai ka treb-treb lôn duek-duek ngon nyang raya. Kon hana geuturi droeneuh, hanjeuet geubaca keu nyan. Enteuk ban tabel lagée teubiet nan bak HP geuh. Teuh ureuëng nyang geupeugah bak lôn, neupeutamong that keunoe bak HP lôn hana kacamata. Logis memang, ka tatuléh nan. Tapi até tabel enteuk ka iteubiet nan geutanyoe, gobnyan hana geutong baca. Nyoe ureuëng nyang peunteng, nyan geutanda padub goe geupeutreun. Nyoe si pulan lhée goe peutreun dari phon, dari kontak, dari kotak phon keunan. Lhée goe peutreun si pulan, trok bak lhée goe geuteugon ju. Cukôp jai péng geuh. Kok brat kaya geuh. Moto geudum bit bot bibim teujit. Geuteumuléh jeuet. Nyang keujeuet hana jaminan ngon gara-gara nyan carông, ngon gara-gara le ijazah nyan le péng. Hana jaminan nyan. Nyang jaminan putra lagée nyang ka meutuléh. Bék ragu-ragu, bék gundah-gundah, bék hazan dan bék ham. Atra nyang ka u likot, bék tapike. Atra nyang ukeue nyang gohlom teujadi, bék tapike. Bék tapeusah droe atra nyang gohlom teujadi. Nyan hazan kan biasa nyan susah gara-gara peukara nyang ka lheueh teujadi. Meunyoe ham, nyan susah gara-gara bak pike ukeue. Gohlom teujadi bak teumike. Lagée ureuëng jameun mupake. Mupake ureuëng po keubeue ngon ureuëng po campli. Ka geumupake nan dua geuh, ka keumong nyang ulée geuh na wiboh iték teupo. Até sidang, peue seubab mupake? Keubeue jih, jak gila campli lom. I ureuëng po campli. Gara-gara keubeue ka gila campli. Geupoh campli. I ureuëng po keubeue, gara ureuëng po campli ka jak poh keubeue gobnyan. Ka geusoh ureuëng po campli. Keumong ka wiboh iték teupo. Geuhôi lé ureuëng tuha. Dumna luwah campli droe keu jak bloe-bloe di keubeue jih. Gohlom na campli teungku. Gohlom na kiban, kan campli gohlom kupula. Man pai lheueh lé keubeue jih. Hai lôn gohlom kubloe di keubeue teungku. Keubeue gohlom ibloe, campli gohlom ipula, ureuëng ka keumong talak. Kan bak pike ka teugeue nyan. Na mupeue keumong nyan. Hana mupeue cap. Bak geuduek-duek dua muphom ngon geudeh tanyong ikah cita-cita keupeue droe kubloe keubeue. Ikah pula campli. Oh, meunyoe kah ka bloe keubeue, bék teumeung lam campli lôn. Nyoe peureulée bék teumeung campli ka peugah. Oh, hana aturan wajéb pageue campli. Keubeue wajéb jaga. Ka panah laju. Sampai keumong bak ulée. Meulhö. Até pareksa keubeue gohlom ibloe, campli gohlom ibloe. Ureuëng teulanjur keumong. Nyang geutanyoe seumike keu atra ukeue, nyan lagée cuntoh sayoe. Geutanyoe peususah droe keupada peukara ukeue, nyan keuh lagée ureuëng jameun nyan. Awai keumong, hana muphom urusan. Hana tapeususah droe teuh jih nyan teungku. Urusan geutanyoe adalah menjalani. Até ka trok watée, cit trok. Neupuet geutanyoe lé Allah Taala. Ho nyang ka neutuléh keunan neugiring geutanyoe lé Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga Nabi neupeugah, "I'malu fakullun muyassarun lima khuliqalah." Beramallah kamu, karena setiap kamu dimudahkan kepada tempat tujuan geutanyoe. Nyoe geutanyoe uroe nyoe mudah tajak lam dayah, mudah tabeuet, mudah tabelajar, mudah tataat terhadap ilmu, tataat terhadap ahli ilmu. Itu bertanda bahwa kita diciptakan untuk ilmu. Geutanyoe mudah geuciptakan keunoe. Até tapeubuet atra nyang mudah, nyan salah satu bukti dan alasan. Meunyoe geutanyoe neuciptakan lé Allah Taala keu ureuëng kaya, mudah untuk menuju kaya. Ureuëng diciptakan kepada syurga, mudah untuk menuju kepada syurga. Fakullun muyassarun lima khuliqalah. Geutanyoe hana tateuho ho neuciptakan geutanyoe oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Man nyang tugaih geutanyoe putra, uroe nyoe tugaih geutanyoe yaitu imtisal junjung tinggi untuk mendapatkan ilmu supaya terkikis kebodohan. Ileumé nyang geutanyoe mita lewat peutunyok gurée. Gurée adalah mursyid. Muallim hakikatan huwallah. Allah. Mursyid gurée, tukang irsyad, tukang peutunyok geutanyoe gurée. Neupeurintah dalam agama geutanyoe wajéb takzim terhadap ilmu dan ahli ilmu. Untuk mendapatkan ilmu, untuk mendapatkan keberkahan udeb, takzim ilmu dan takzim ahli ilmu. Nyan lam peue-peue keu lam kitab Ta'lim Muta'allim putra geupeugah bak phon nyan. Peue kheun hana gét ingat lôn lé ibarat jih peue. La, aleh la hasala man hasala, aleh ma hasala man hasala illa bihurmati wa ta'zim. Aleh nyan wa ma sakata man sakata illa bitarkil hurmati wa ta'zim. Aleh meunan pih ibarat jih. Nyang maksud jih peue, tidak pernah berhasil orang-orang yang sudah berhasil, melainkan gara-gara takzim dan hormat. Hormat dan takzim kepada ilmu dan ahli ilmu. Ha, lagée cerita lé Abi bunoe, kesuksesan yang mulia Abu deh. Oleh nyan tidak pernah gagal orang yang sudah pernah gagal, melainkan gara-gara tinggai hormat dan takzim. Ureuëng nyang gagal nyan gara-gara hana hormat, gara-gara hana takzim. Nyan ingat krek nyan. Maka na tadeungoe ureuëng-ureuëng nyang awai, atau ureuëng awai geujak mita ileumé. Nanti lagée di Yaman uroe nyoe teumasok na ureuëng peue kheun geucok kitab geujak u meuseujid. I meuseujid ka na gurée, ka na syekh na nyang preh teumeubeuet. Até geujak mita ileumé geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, nutôp ya Allah segala kekurangan gurée lôn bak lôn. Nutôp ya Allah kekurangan gurée lôn bak lôn." Keupeue neumeudoa meunan? Supaya bék dibaca lé até kekurangan gurée, walau gobnyan hana geuceula lam até geuh kekurangan gurée nyan, walau kekurangan gurée nyan hana geupeugah bak gob, teutapi meunyoe ka dibaca lé até teuh ka beda. Geumeudoa, "Neubi ya Allah, neutôp ya Allah kekurangan gurée lôn bak lôn." Bék deuh, supaya takzim gobnyan punoh. Nyan ureuëng awai. Tapeugah deuh lé, geupeugah deuh lé ureuëng, ureuëng awai bacut geubeuet keuramat, ureuëng inoe bubé raya kitab geubeuet hana keuramat. Seubeuna jih kon nyan, gara-gara takzim peunoh that. Trok bak tingkat geumeudoa meunan. Takzim. Sedikit dengan takzim ilmu, takzim guru, berkat. Sedikit yang berkat lebih bermakna ketimbang daripada banyak tapi tidak berkat. Tanyoe ileumèe teudit, tapi doa gurèe keu geutanyoe rayeuk. Sikureueng-kureueng jih kan kamera gurèe nyan beudeuh tanyoe sabe. Atau han deuh sabe, beudeuh lah sigoe-goe. Beutingat keu geutanyoe gurèe. Bèk hana deuh geutanyoe. Nyan beda keujadian jih. Sedikit berkat lebih bermakna ketimbang daripada banyak tapi kurang berkat. Le ureueng nyang malem, kadang-kadang hana ianggap malem lé gob, hana iteupeue gobnyan malem, karena hana geuseumeubeuet. Óh lheueh nyan na ureueng nyang hana malem, ipike lé gob kok brat malem, karena na balèe geuh, karena na geuseumeubeuet. Ramé nyan. Jadi, bak takzim guru dan takzim terhadap ilmu, nyan kunci geutanyoe lam dayah, Teungku. Nyan kunci nyan. Hana krab geutanyoe ngon gurèe secara zahiriah, secara fisik hana krab, batin beukrab. Watèe lôn jak beuet, Teungku, mungken sampoe uroe nyoe dit. Watèe lôn jak beuet boh jih, ramé ureueng nyang hana teualek geulôn keunan dayah sampoe glah na. Geukalon lôn lagèe-lagèe nyoe geupike, ha, antri. Ilôn lôn jak tajam-tajam, han jeuet lôn jak meulét, geupike tajak tajam-tajam nyan mong. Hana teualek geulôn trok glah nam, teumasok salah sidroe pada gurèe lôn. Ulang tahun, meuhana salah, ulang tahun almarhum Abon Abdul Aziz, Allahummaghfir lahu, kali nyang keudua. Gobnyan ka geuwoe gampông, watèe ulang tahun nyan geujak. Lôn jak lôn kheun, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam," lôn mat jaroe. Geungieng di lôn. "Teungku Jeunieb," geukheun. "Nyoe." "Meunyoe droen mantong, ureueng laén hana peue lôn tanyong." Teuingat lôn, oh ma, hana teualek geulôn peutrok glah na. Hana teualek keu mantong. Óh lheueh nyan meunan cit almarhum, Allahummaghfir lahu, walidi peue kheun, Cot Batèe Geulungku. Din jak-jak u dayah, lôn jak lôn ngon nyan lôn mat jaroe. "Mantong keu Jeunieb?" "Mantong." Teungku meudoa, beumantong. Hana teualek. Na nyang ureueng geukheun meunoe, nyan Jeunieb nyan siat-at, siat-at iwoe gampông. Nyan keu nyang gét bacut na geupike lôn keu seumeubeuet. Nyan Jeunieb nyan siat-at, siat-at iwoe gampông. Peue ineuk seumeubeuet fikah tok teungoh. Cok keusimpulan, ureueng jih hana teualek geulôn trok glah nam, ureueng jih geuh nyan, ureueng nyoe na teualek geubacut keu lôn seumeubeuet. Dudoe na ureueng tanyong, "Teungku nah, seucara adat, ilôn hireuen keu droeneuh neureumpok seumeubeuet inan udeb. Neureumpok duek keu seksi, neureumpok seumeubeuet, hireuen. Tapi kukalon gaya droeneuh hana hireuen." Nyang teumasok nyang tanyong nyan salah sidroe gurèe geutanyoe nyang peureunah inoe teuh. Adoe woe keudeh. Geutanyong pakon. Oh, meunan pakon, Pak. Cuma ilôn Teungku nyang na meunoe lom, Pak. Ilôn pat nyang lôn baca Quran, atau lôn jak samadiyah di gampông na baca kulu bak ureueng maté, nyan ilôn na niet droe. Meunyoe lôn baca Quran, nyang peurtama beutrok, ya, peue keupada almarhum Abuya Mudawali, Abon Abdul Aziz. Óh lheueh nyan lôn atô meuteue watèe nyan meuteue Abu Mudi, óh lheueh nyan dan gurèe-gurèe nyang laén. Lheueh gurèe-gurèe nyang laén, neupeutrok, "Ya Allah, pahala lôn baca Quran nyoe keudua ureueng chik lôn dan nèk-nèk lôn." Nyang na ilôn meunan lôn peugah. Watèe lôn baca Quran atau sesuatu yang punya pahala nyang jeuet teukirém, nyan lôn kirém phon keu gurèe-gurèe. Lheueh lôn kirém keu gurèe-gurèe nyang lôn seubut nan, nyang hana lôn seubut nan, gurèe-gurèe nyang laén. Lé nyan barô keu ureueng chik. Geukheun teungku nyan, oh, mungkin sang gara-gara nyan. Mungkin luwah. Artinya, secara batin, kontak. Neupeukheun, neupeukontak kadang lé Allah Taala secara batin. Meunyoe secara fisik lôn hana toe-toe. Nah. Dikalon ureueng seubeuna jih kon batat, geutanyoe ureueng hana péng. Tanyoe ureueng hana péng, meunyoe meuklik éb lom ka meutamah weueh laju-laju. Jadi tanyoe hana péng nyan beugagah-gagah bacut. Untuk poh mental gob. Nyan péng hana, meuklik éb lom nyan weueh laju-laju nyan. Ha, jadi su beureuek bacut. Kira batat kon. Jadi nyang penting, batin geutanyoe deungon batin guru penting. Guru membaca batin seorang murid, walaupun hana kontak. Neupeurasa geutanyoe-geutanyoe nyang ka seumeubeuet nyoe gohlom tapeugah dayah teungku, ka taseumeubeuet inoe dayah geutanyoe gurée-gurée, tapeurasa. Meuseu yue baca nyan até murid lé gob, neuci baca sigoe até murid droen kiban keu droen. Nyan tatu'oh boh persen mandum, si pulan duek 0 persen, si pulen duek 0 persen, si pulen 0 persen. Tatu'oh boh mandum ah. Nyan bak baca-baca persen nyan kadang-kadang bermasalah walau tidak pernah kontak secara langsung. Hana pernah geutanyoe meuseu beupeukheun meukaleueng haba ngon gurée teuh, hana pernah meukaleueng buet ngon gurée teuh. Tetapi ada gaya yang dibaca, yang terbaca oleh guru bahwa geutanyoe kureueng takzim. Nyan lama kelamaan nyan hanjeuet. Hanjeuet, hanjeuet geubuet. Berakibat hana gét. Maka wajéb di ateueh geutanyoe murid, usahakan bék timoh perasaan nyang hana gét dari guru terhadap geutanyoe murid. Nyoe lawét nyoe ka na beredar nyan bak video putra yang terjadi di Tarim. Nah, mah hana geuceurita nyan nan murid nyan. Tapi hikayah nyan meusilsilah. Sidroe murid nyang cukup carông. Ka geupeuruntukkan untuk mufti. Tapi dudoe lewat karena gobnyan ka le that pujian-pujian, terasa bahwa gobnyan ka brat malée. Pernah geuhôi syekh dengan nama, tidak dipanggil dengan gelarannya. Hana geuhôi lé ngon lakab, geuhôi nan. Tapi bak gurée geuh hana bupu. Até dudoe na undangan. Nyang hana salah lôn bak undangan u daerah Mukalla di Tarim. Na jiôh padub-padub kilo daripada pesantren nyan. Watée geujak bak undangan nyan hana geulakée idin bak pimpinan pesantren. Gobnyan biasa até geubeuet geuduek ikeue. Syekh uroe nyan geuseumeubeuet, gobnyan hana, roh geutanyoe. Geutanyoe ho ka si pulan, nyang bak geuhikayah hana geuboh nan. Ka u Mukalla na undangan tausiah keudeh. Mah hana geulakée idin bak lôn. Santri-santri laén meusaha-saha treuk. Dudoe kheun hana peue. Tuboh gobnyan ideh, iéleumé gobnyan inoe. Nyan sagai kheun lé gurée. Tuboh gobnyan ideh, iéleumé gobnyan tinggai inoe teumpat. Ideh di Masjid Mukalla nyan ubena ureuëng ka trok, karena ka masyhur that gobnyan ka siap untuk jeuet keu mufti. Trok keudeh na siat lheueh geumulai abéh mukadimah teugleng. Hana geuteupeue peugah. Peuriksa punya peuriksa lé ureuëng ideh, rupanya watée geujak nyoe hana idin. Nyan keuramat gurée. Lagée ureuëng chik keuramat ngon geutanyoe teungku. Ureuëng chik geutanyoe keuramat ngon geutanyoe. Ureuëng chik geutanyoe hana geuseumayang ngon geutanyoe aneuëk keuramat geuh, keuramat geuh. Tateukeudi mak geutanyoe pancuri ngon geutanyoe aneuëk, keuramat geuh, keuramat geuh. Gurée geutanyoe teutab keuramat ngon murit. Sabab pakon? Gaséh sayang gurée teuhadab murit nyan teuh tabandeng uroe nyoe teungku sang-sang leubeh daripada gaséh sayang ma keu aneuëk. Leubeh. Até sayang teuh keu murit, hawa teuh murit nyoe beumeunoe. Ya. Sang-sang leubeh taboh harapan bak murit ketimbang daripada aneuëk teuh. Sehingga até sakét, brat sakét. Puih, puih kheun puih na ubat. Maka bék sagai-sagai komen até geutanyoe hana gét teuhadab gurée geutanyoe. Ya. Tapi taatlah, takzimlah, di depan anda ada kesuksesan dan keberhasilan. Lheueh nyan nyang baru-baru beredar lewat nyoe teuh, kejadian-kejadian awai di Damaskus. Gara-gara geukalon nyan dudoe gobnyan jeuet keu sidroe ulama besar. Tugaih gobnyan ureuëng kueh-kueh kubu. Trok sidroe ureuëng inong geuyue kueh kubu bak gobnyan. Lheueh geukueh kubu, geuintat jeunazah lé ureuëng inong nyan dan anggota na padub droe. Geucok jeunazah geupeutreun lam kubu. Até trok jeunazah lam kubu, teunyata gobnyan pingsan geuh. Dudoe boh-boh ié, boh-boh ié, jaga geuh. Geutanyong lé keuluwarga nyan, "Pakon pingsan?" Geujaweueb, "Keujadian aneh. Watée lôn peuduek jeunazah nyoe bunoe lam kubu, trok pasukan beukuda geucok jeunazah geupeuplueng, yoh gohlom nyan kuburan nyoe teuhah lagée taman nyang sangat indah." Geuanggab lé keuluwarga nyan mungken hayalan gobnyan. Seuleusai. Na padub buleuen keumudian, geujak lom ureuëng inong nyan geuyue kueh kubu lom. Na ureuëng meuninggai. Geukueh kubu lom. Nyan watée kali keudua nyan geucok jeunazah, geupeuduek lam kubu, teujadi lagée keujadian phon. Tapi hana pingsan geuh lé. Kubu teuhah, taman yang sangat indah, jenazah diambil oleh orang yang berkuda. Geutôb kubu, geuseutôt ureuëng inong jih. Geutanyong soe droe. Geutanyong nyan jeunazah nyang droen ba nyan ka dua boh nyan soe? Geujaweueb, "Lôn sidroe ureuëng miskin, lakoe lôn ka hana lé. Aneuëk nyang lôn ba phon, nyang phon nyan aneuëk lôn, nyang keudua aneuëk lôn cit, adék abang awaknyan." Geutanyong lé ureuëng nyan, "Peue amal jih watée masa udeb?" "Nyang peurtama nyan aneuëk lôn nyan jak mita iéleumé." Nyan keuh geutanyoe keu tinggai lam dayah. "Nyang keudua abang jih tukang kayée." Makna tukang kayée boh jameun kan, jak mita kayée, jak koh kayée lam glé, woe gampông peubloe. Aduen jih jak mita kayée untuk beulanja jih jak beuet dan beulanja kamoe dalam keuluwarga. Nyan sagai nyang na, laén hana. Nyan ureuëng kueh kubu nyan geutinggalkan peukeurjaan rutin gobnyan sibagai tukang kueh kubu, geujak meureumpok deungon sidroe syekh bak saboh masjid. Ya, geulakée beuet. Umu gobnyan padub antara 45 ngon 50. Geutanyong lé syekh nyan, ya. Nyan salah sidroe daripada ni Al-Hasyim Al-Burhani nyang tinggai bak masjid nyan. Geutanyong peue sabab that-that jak beuet, geupeugah keu keujadian bunoe. Geubeuet, geubaca awamé, geubaca matan takrib phon, sampai dudoe dikenal deungon sidroe ulama besar, Syekh Abdurrahman Al-Haffar. Syekh Abdurrahman Al-Haffar, tukang kueh kubu. Aneuëk gobnyan Syekh Abdul Razak Al-Haffar. Nyan dithée di Damaskus, bak saboh peukuburan nyang ikheun deungon Dahdah, mana salah lôn tuan. Nyan inan para ulama, inan makam para aulia, inan para syuhada. Nyan keuh keujadian nyan nyang menyebabkan Abdurrahman bunoe geutinggalkan buet gobnyan bagian kueh-kueh kubu geujak beuet. Sehingga jeuet ulama besar yang disebut dengan Syekh Abdurrahman Al-Haffar. Ya. Nyan geuceurita lé sidroe syekh deh bak santri cit. Sampai geupeugah lé syekh nyan, "Nyoe lôn peugah nyoe, nyoe kisah nyata, kon dongeng. Kon ceurita dari peue kheun Alfun Walailah kon. Tapi kejadian yang pasti, nyata, yaitu untuk memberikan semangat kepada seluruh para muta'allim, muta'allimat." Geutanyoe nyang jak beuet, jak beuet nyoe, adik-adik lôn tuan, seandai jih maté teuh mantong dalam kategori muta'allim, maté syahid. Bermanfaat keu droe teuh, bermanfaat kepada keluarga-keluarga droe teuh. Maka bék sagai-sagai geutanyoe nyang ka na u dalam uroe nyoe reuncana teubiet. Ureuëng nyang i luwa meunyoe ék tapeutamong u dalam. Geutanyoe nyang ka i dalam, bék tateubiet. Ulama itu qalil minal qalil. Ulama itu sedikit daripada yang sedikit. Meunyoe tajumlah uroe nyoe ureuëng beuet ramé. Tapi meunyoe tajumlah total, teutap mantong dit. Nyoe inoe bak geutanyoe meusti inoe peue kheun meuribée. Na dayah-dayah laén nyang padub boh treuk meuribée. Dayah cukup jai ka inoe dayah. Na ureuëng reutôh, na ureuëng plôh. Ramé meunyoe tatotal. Tajumlah ureuëng beuet tabandeng ngon jameun. Tapi meunyoe tatotal secara keseluruhan, teutap mantong dit. Ulama itu adalah sedikit daripada yang sedikit. Aci kalon watée geutanyoe glah sa padub teuh. Glah dua padub tinggai, glah lhée padub tinggai, glah peuet, glah limong, glah nam, glah tujoh padub tinggai. Watée taseumeubeuet padub tinggai. Watée jeuet keu tokoh lam dayah padub droe tinggai. Dudoe-dudoe lom padub droe nyang peudong balée, padub droe nyang teubeuet rot gampông. Memang dit. Nyan atra nyang dit nyan adalah makhluk nyang langka. Pakon atra nyan langka? Karena memang atra nyan adalah meuhai. Hai adoe-adoe lôn, bék sagai-sagai neuanggab ngon droe nyang meu'en-meu'en i luwa, nyang dijak-jak beurangkaho, diduek beurangkapat, bék neuanggab nyan ureuëng nyang beutôi, ureuëng nyang seunang, dan droeneuh bék neuhawa keu lagée nyan. Kadang-kadang nyang ban trok keunoe beuneubayang ngon droe iduek bak keudè kupi, iduek bak wifi, imeu'en game, imeu'en nyoe, imeu'en. Itu adalah orang-orang yang akan runtuh masa depannya. Anda jangan ikut-ikutan dengan mereka. Bék taruntuhkan masa depan geutanyoe, bék taruntuhkan masa depan ureuëng syik geutanyoe. Tapi tetaplah meudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, beuseulalu dalam hidayah Allah, beuseulalu dalam taufik Allah. Paleng kureueng, kureueng that-that sampai pikeran dewasa. Ilôn teungku han ék kubeuet sampai malém, ku ilôn han item malém, ku keuturonan hana malém, jeuet ku hana. Malém ngon hana kon urusan geutanyoe. Urusan Allah. Tugaih geutanyoe mita. Han ék cit lé tamita, paleng kureueng beuitimoh pikeran tuha. Peue pikeran tuha, ileumé fardhu ain glah, nyang wajéb tapeubuet, nyang hareuem tatinggalkan, nyang bisa meuruntuhkan han lé tapeubuet. Nyan paleng kureueng beuka tuha pikeran. Meunyoe pikeran hana tuha, droe teureuleuh ureuëng syik geutanyoe idéh rumoh susah. Nyoe masa, masa cit ka reuleuh. Le reuleuh ngon gét. Le aneuëk nyang imureueng syik keupada kon ayah. Le aneuëk nyang imumak keupada kon mak. Nyang mak droe nyang ureuëng syik hana dianggap lé ureuëng syik, nyang kon ureuëng syik justru ka dianggap ureuëng syik. Artinya peue? Le takzim keu ngon nyoe keutimbang ngon yah. Atra nyang yah yue hana meurasa ipeubuet, teuingat ih keu ngon. Atra geupeurintah lé yah ih han item peubuet, teuingat ih na buet nyang ka lheueh meujanji ngon ngon. Itu artinya, ka ramé masa uroe nyoe, ka ramé aneuëk geutanyoe uroe nyoe bak masa nyoe, imureueng syik deungon seulaén ureuëng syik. Geutanyoe mudah-mudahan beurôh dalam aneuëk nyang taat kepada Allah, hormat terhadap dua orang tua. Untuk mendapatkan anak yang taat kepada Allah, hormat terhadap dua orang tua, pertama sekali harus taat dulu terhadap para guru-guru rohani geutanyoe. Karena taat geutanyoe, takzim geutanyoe, ileumé makrifah nyang na bak geutanyoe, nyan banmandum adalah atra geuirsyad oleh gurée-gurée geutanyoe. Meunyoe takzim geutanyoe keu gurée hana, takzim geutanyoe keu ileumé hana, nyan berujung kepada kegagalan. Neutanyong lé droen, boh ka droen keunah nyang droen até neupeugah nyan peue droen ka sukses? Hana sukses. Cuman lôn bandeng-bandeng, meunyoe nyoe lôn nyan keuturonan lôn, nyoe noe lôn ka hi sukses ju. Kon sukses dah. Ka hi, hai tabandeng geutanyoe keuluwarga na meuné-meuné pih. Ya. Na ureuëng beuet dayah, na aneuk miet beuet baru droe. Na aneuk miet nyang ka jeuet peudong balée, na nyang ka jeuet droe. Ma meunyoe dunoe lôn na aneuk miet jeuet seumeubeuet nyan sabilai meupadub droe kan ka hebat. Hai nyoe lôn tu. Na aneuk miet ipeudong balée, meunteue nyan ipeudong balée, nyan peue kheun kitab I'anatut Talibin, insya Allah glah baca. Meuseu mahali nyan seumeungeut-seumeungeut bacut, insya Allah hana jiteupeue lé aneuk miet. Na padub droe meunan. Hana hi sukses mandum. Ketimbang jai that-that murit lôn tu. Na nyang habéh SMP inoe ka ijak SMP keudeh u laén ka hana lé bak lôn. Na nyang habéh SMA inoe ka ijak lé u laén ka soh lé lom ilôn. Meusiploh ribèe. Tapi sabé gagée nyan, gagée sot, gagée sot sabé. Kan meuri sukses gagée nyoe. Biléh saboh raga. Paak dua boh. Kan gét paak. Meuseu. Ha, kan? Biléh saboh raga. Kheun lé ureueng that jai eungkôt nyan. Ayo meuda bileueng bi. Nyan yue bileueng bak tanyoe, ureueng yue bileueng bak tampa. Saboh raga biléh pada bileueng. Gét nyan hana jai, dua aneuk tok. Paak. Nai mantong paak ka jikok raya. Jadi, makna jih lôn peugah peue? Lôn bersyukur. Sangat-sangat bersyukur. Pertama kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang kedua berterima kasih kepada orang tua. Dilahirkan dari keluarga yang miskin, dari ayah yang miskin, ibu yang miskin. Mungkin kemiskinan itu sebab untuk menjadi saya seperti hari ini. Maka bersyukur kepada Allah, berterima kasih kepada orang tua geutanyoe ban bandum, geuteupeue jak tiek geutanyoe, geuteupeue jak titip geutanyoe dalam dayah, nyan geutanyoe harus berterima kasih. Semoga geutanyoe ke depan teungku-teungku ban bandum, dalam suasana global nyang lagée nyoe cara, lagée suasana agama lagée uroe nyoe, suasana nanggroe nyang lagée uroe nyoe, mudah-mudahan geutanyoe nyoe ban bandum beujeuet keupada ureuëng-ureuëng nyang akan menjadi teuntara-teuntara Rasulullah, artinya orang-orang yang setia kepada perjuangan Rasulullah. Begitu juga para santriwati, kiranya anda-anda sekalian jadikan sebagai ummi-ummi yang akan melahirkan teuntara-teuntara Rasulullah. Sukses droeneuh ureuëng inong, sukses aneuëk miet. Sukses droeneuh ureuëng agam, sukses aneuëk miet. Bahkan ureuëng inong sangat menentukan, karena wanita itu adalah guru yang pertama di dalam sebuah keluarga. Mendidik seorang wanita sama dengan mendidik satu keluarga. Mendidik satu orang pria hanya satu orang. Sidroe tapeurunoe ureuëng inong nyan sama dengan ka tapeurunoe ureuëng inong saboh keluarga. Meunyoe bak geutanyoe uroe nyoe hana timoh rasa sayang keu agama, bak soe taharab? Ureuëng nyang i luwa, ureuëng nyang laén hana geuteu'oh sayang, kon hana sayang, hantom geudeungoe-deungoe teuh. Geutanyoe nyang ka tadeungoe hana timoh rasa sayang, nyan meunyoe nyan hana, berarti hana tatupat boh harapan. Akhirnya, teungku-teungku ban bandum, rekan-rekan lôn tuan ban bandum, tiga treuk untuk kesuksesan hanya satu, takzim ilmu dan takzim ahli ilmu. Terserah serba berapa banyak ilmu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Apabila dua takzim ini ada, maka anda akan merasakan keberkahan dan kesuksesan. Sebaliknya, tanpa takzim ilmu dan takzim ahlinya ilmu, maka keberkahan itu tidak akan ada sekalipun anda punya ilmu banyak. Yang kedua, beuyakin, meudoa, beumeurumpok hidayah dan taufik selalu bak Allah, dan beuyakin that tameudoa, "Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Nyan beuyakin that tameudoa. Lakée droe bak Allah beujeuet keu imam, walaupun tan talakée nyan rayeuk, tapi talakée. Karena imam bagi muttaqin itu baru terjadi sesudah muttaqin dulu, baru ada imamnya. Artinya, masyarakat jadi bertakwa dulu, rakyat bertakwa dulu, baru ada imamnya. Rayeuk, tapi tetap tameulakée. Supaya Allah neujadikan geutanyoe imam bagi muttaqin, Allah neujadikan keuturonan-keuturonan geutanyoe boh até si bijéh mata. Nyan sagai, ya, haba seujarah, riwayat singkat daripada lôn tuan. Mudah-mudahan rekan-rekan lôn tuan, reungon-reungon lôn tuan nyang kureueng-kureueng seumangat, beumeutamah seumangat bacut. Nyang gasien-gasien, beumeutamah seumangat, karena memang geutanyoe adalah cit ureuëng gasien-gasien. Ureuëng nyang ka neukalon lé droeneuh uroe nyoe hina, tapi nyan jameun gasien-gasien mandum. Pat na ba lôn tuan nyang hana cocok, hana adab, hana seusuai, hana meukeunong, hana nyang lagée geutanyoe harapkan. Memang ini adalah bahagian daripada kekurangan lôn tuan. Rayeuk lôn tuan lakée meu'ah, ya, supaya tidak ada keterikatan di antara kita dunia dan akhirat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Wa an walidina wa an jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ajirna wa walidayna minan nar wa la taj'alna walidayna hataban min hatabin nar. Allahumma ij'al khaira ayyamina yauma nalqaka wa anta radin anna wakhtim bis salihati a'malana wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma ij'alna min ulamaikal amilina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa malin la yurfa' wa du'ain la yusma' wa ainin la tadma' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al akhira kalamina wa kalami walidayna inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada'i was salihin. Allahumma rabbana taqabbal du'ana innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Wa sallim wa sallim. Sahbihi.